بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله سبحانه وتعالى، ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. E sa fer nou enn gran plezir kan nou trouv bann Morisien, Morisienn ki'nn pran bann desizion e Allah Taala so faver inn tom lor zot pou fer enn vwayaz. Nou tou kone ki apel vwayaz. Bann vwayaz ena plizier nom. Me selman, kan nou dir Hajj, se pa lot ki enn vwayaz ver Baytullah, ver Kaaba, Kaabatul Musharrafa. Nou kone nou ena bann vwayaz ki nou fer pou biznes, vwayaz touris e vwayaz ibada. Kan dimoun dir, "Mo pe al Langleter, mo pe al Lafrans," nou kone ki kalite vwayaz. Kan kelkenn mintnan li dir, "Mo pe al Lasinn," nou kone ki kalite vwayaz. Zeneralman parlan, nou kone kalite vwayaz. Me selman kan enn dimoun dir, "Mo pe al Makka," toutswit nou fini kone sa se enn vwayaz eksepsionel. Se enn vwayaz ibada. Sa vwayaz la, li demann enn preparasion, kouma nou frer inn fek dir, dan plizier nivo, dan plizier aspe. Parski li toutafe diferan avek vwayaz ki nou fer kom biznes, kom touris. Sa vwayaz la, se enn vwayaz eksepsionel, se enn vwayaz ki ou leker anvi al laba. Dan lesans ki nou, kom enn mizilman, kom enn moumin oubien moumina, nou atase avek nou din, kot la nou fer nou namaz sink fwa par zour e nou tourn nou vizaz ver sa plas la. E ninport kisannla, li tourn so vizaz ver enn plas ki la, li pou al fer enn vwayaz ver sa plas la, normalman, sak personn, li pou santi li. Sa, nou pa kapav explike. Sak personn, li pou santi li enn lot kalite kan pou lapremier fwa, si zame ou'nn deza fer Umrah, ok, se pou lapremier fwa ou pou al trouv Kaaba. Alor, mwa mo dir, sa vwayaz la, kan nou dir Hajj, se enn vwayaz, vwayaz ibada, ena boukou bann preparasion ki nou bizin fer. Li pa zis ki mo ena larzan, mo kapav afford, alor mo pey mo tiket, mo pey tou, alor nou pe al fer Hajj. Li pa koumsa. Ditou li pa koumsa. Premie, ou bizin rapel ki Allah Taala inn fer enn faver lor ou. Se enn pli gran faver. Alor, tou faver ki Allah Taala fer lor nou, boukou faver ki Allah inn fer lor nou, ki petet nou pa realize. E an retour, nou pa remersie Allah. Nou bizin remersie Allah Subhanahu wa Taala ki nou finn et swazi pou sa vwayaz la. Me selman, nou get enn kou. Avan nou pran avion, nou ankor dan Moris, mem la, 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 la. Ou'nn fini rant dan sa mood vwayaz la. Parski ou prezans isi, ou prezans isi pou aprann, pou kone ki kapav traverse dan Hajj, ou prezans kan ICC pe fer bann reynion, ou bann demars ki ou'nn fer pou gagn ou paspor, pou al kit paspor avek bann konserne. Tou sa bann ti demars la, ou bann finans, ou bann finans ki ou bizin rode, sanze, et cetera. Vedir ou'nn fini rant dan sa mood Hajj la, dan sa mood vwayaz la. La, toulezour ou pou pans sa la. Alor, dan ou lafami, se enn kontantman. Ou bann vwazin, si kone, kan zot kone, li pou enn kontantman. Ou dan ou vilaz ki ou reste, dan vilaz, kouma mo dir, tou dimoun konn tou dimoun preske laba. Kan tou dimoun kone masjid ki ou frekante, dimoun kone ki ou al fer Hajj, bann la pou get ou dan lot regar, parski biento ou pou vinn haji. Alor, bann fami, Bann vwazin, se bann moman de zwa sa. Nou get enn kou kouma sa traverse. Bann zour ki pou vini la, nou pou telman okipe, bien okipe, mantalman, fizikman. Sirtou sa dernie semenn ki ou pou vwayaze, avan ou kit airport Moris, ou gagn boukou vizit sa. Ou kapav refize? Non, ou pa kapav refize. Ou bann vwazin vinn get ou, ou bann kamarad vinn get ou, ou bann fami pros vinn get ou, ou pa pou kapav refize. Preske sa dernie semenn la, e bann la vinn vizit ou aswar. Se pa lizour, se aswar, ou al dormi tar. Kan ou ti abitie dormi 9 er, ou pe al 10 er, oubien li kapav pli tar osi, sa bann dernie semenn la. Pans bien ki ou pa'nn dormi pandan enn semenn. Ki lavey ou depar, lavey ou depar, ankor plis, ou kapav dormi pli tar ki bizin. Nou pa kapav anpes dimoun vinn get ou, me selman li bon zot kone ki somey se enn zafer inportan dan lavi enn dimoun. Avion, normalman, Hajj, flight Hajj, zot fer li leswar, kot pena boukou pasaze. Leswar, oubien gramatin, to lematin, e ou, ou pa'nn resi dormi bien. Dakor? Ou'nn fini prepar ou pou rant dan avion. Bien bon. Enn fwa ou'nn rant dan avion, pa dir mwa ou pou al dormi laba. Ou dir non, mo pou kas enn bon somey dan avion. Non, pa posib sa. Pa ou plas dormi sa. Enn siez kot la ou pa pou kapav. Alor, tousala, bann fatig la, li finn ariv lor ou. 6 er tan vol, ou pa'nn dormi enn semenn, ou pa finn resi, e mem lavey, 6 er tan vol, ou pe desann dan airport. Kot la, ou kapav pa gagn lokazion repoze ankor, parski enn fwa ou desann, petet pou ena, pa petet, pou ena lezot bann demars, ena lezot bann kiksoz ki pou bizin fer laba, ki pou bizin antann. Ou'nn fatige la. Dir li, mo pa lib la. Ou'nn fatige la. Pans sa fatig ki lor ou la. Pans sa fatig ki lor ou la. Normalman, ou lekor pe demann repo. Ou lekor pe demann repo. Enn fwa ki ou'nn fini rant dan airport Jeddah, sa se enn lot kiksoz ki pou arive la. E ou lafatig. Pa panse ki ena enn plas ou kapav kas enn bon somey laba. Non, pena. Mintnan lotorite, li dir, o pli vit posib, pran bann haji ki'nn desann dan avion, met zot dan bis, anvway zot Makka. Met zot dan bis, anvway zot Makka. Nek rapel sa bout la la. Ou pa finn dormi pandan enn semenn. Ou fer enn long vwayaz. Ou lekor pe demann ki ou bizin repoze, ki ou bizin somey. Ou'nn ariv dan sa staz la. Bon, nou retourn enn kou dan Moris la. E sa. Avan nou al airport, nou ena tandans prepar nou, definitivman. Dan preparasion, ena bann eleman ki bien inportan. Touzour, nou paspor. Ou pe dir mwa, wi, nou paspor, nou pou bien amenn, me parfwa, inn deza arive ki ena Morisien kit so paspor lakaz, inn al airport. Inn deza arive sa. Ou paspor, ou vaksin menenzit, oubien sa lane la, pou ena plis papie bizin, ou vaksin Covid, ou tou bann zafer, et cetera. Ou pou bien gard li, li bizin res handy dan ou lame, koumsa. Dan Hajj, pa ditou, napa perdi ou paspor. Mintnan, petet, nou ena lanbasad dan Larabi, petet nou kapav, mo dir, fer sa travay la inpe pli fasil, me avan pa ti ena. Malgre sa, pa perdi ou paspor, pa perdi ou bann dokiman. Donk, ou bizin fini prepar ou lakaz, ou fini tay ou zong, ou fini met ou ihram, E pou bann madam, pa enn problem, zot met ihram lamem. Bann misie osi kapav met ihram lamem. Me selman ena madam, bien tigit ki prefer met so ihram kan li pre pou ariv miqat, ki li pa fasil met ihram dan avion. Pa tou dimoun ki kapav met so ihram dan avion, fode enn dimoun ki abitie. Ki abitie. Alor, nou pa ankor kone kalite avion, ki avion zot pou gagne, kot li pou pase, et cetera. Me nou pa. Alor, si ou ena pou tay ou seve, tay zong, ou bizin fer tou avan. Ena dimoun, li fini raz so latet la mem. Non, pa neseserman raz latet, parski kan ou fini fer oumra, ou ritire, ou bizin raz latet oubien tay seve kourt. Normalman, bann haji morisien, seki fer, ou kapav tay ou seve, se li long, me selman pa raz li. Parski kan ou fini fer oumra, lerla ou raz li oubien ou tay li kourt. Ena tay li kourt, parski ki fer, kan haj, li pou retay li, li pou raz li. Savedir, si ou reraz li dan haj, li pa ankor bien pouse, ena raz li, zot tay li kourt ora, lerla zour haj, landime haj, landime Arafat, lerla zot pas tondez oubien raze. Li pli fasil lerla. Me kouma mo dir zot koumsa, kouma mo fek dir, dokiman zafer inportan, zot valiz inportan, get bien ki kiksoz zot amene, amenn bann kiksoz ki itil. Les mo dir zot enn lexanp ki li bon zot kone, dan sans bann haji lontan, kouma zot ti pe ranpli zot valiz. Zot ti pe ranpli zot valiz avek diri basmati, avek pomdeter e avek zwayon. Zot ti panse ki dan Larabi, pa pou gagn sa bann zafer la. Mem ena organizater ti pe amenn so diri depi la, li ti pe kwi sa la, et cetera laba. Me lotorite nepli pa le tann sa bann zafer la. Zot panse ki dan nou pei pena diri, dan nou pei pena pomdeter, pena manze, me nepli existe avek letan, Morisien konpran ki nou pa bizin amenn diri, nou pa bizin amenn pomdeter, nou pa bizin amenn nanye sa bann kiksoz la. Alor, sa, li bon, ou konn tre bien ki ou valiz, otan ki posib, si li leze, li oke. Amenn zis bann kiksoz ki pou servi. Pa amenn kaltchoul, dekti, mwa, tou ti pe amenn marmit, tou ti pe ena lontan. Ou konpran? Alor, fer li vinn leze o pli vit. Otan ki posib, li pou rann ou servis sa. Li pou rann ou servis. Alor, normalman, kan ou rant dan airport, Moris, isi, ou bizin pas valiz, checking, pas custom, paspor. Ou kone sa bout la, sirtou bann dimoun ki dan inpe aze, oubien pou lapremier fwa li pe vwayaze, li trouv li inpe perdi. Li pa kone ki pou fer. Isi pe fouy dan so handbag, laba pe pas dan aparey, letan pe lot, et cetera. Li inpe konfizion. Sirtou bann dimoun ki inpe dan laz. Zenn osi parey, parfwa ariv li sa, hein. Mo pa pe dir bann dimoun dan sa, me ena bann zenn osi, si premie fwa, li pa kone ki pe ariv li. Alor, la bizin pran prekosion ki fer. So paspor, li dan so sak, li bliye met so paspor dan so sak kan li fini estanpe, tousala kapav arive. Li fini mont dan avion e li pa trouv so paspor. Aster bizin rod paspor. Tousala kapav arive dan sa ti bout letan la. Pa zis sa, so lanvlop ki ena larzan, sa osi, petet, li olie li met dan so sak, li met li par isi, li al met li par laba. Alor, li res serse mem, rode mem, kot mo larg tel zafer, kot mo larg tel zafer, hein, sa kiksoz la, li ale mem koumsa mem. Sirtou bann dimoun ki bliye. Kouma mwa, koumsa, nou bliye souvan, aster kan rant dan laz, nou bliye. Alor, li bon ki kan zot asiz enn plas, ou met ou sak la. Sak fwa kan ou leve, ou bizin gete ki ena otour ou, sa ou sak la mem. Pa nek leve ale. Pa nek leve ale. Parski, li bon mo rakont zot enn zafer ki enn fwa, enn dan bann haj ki inpe lontan, enn madam, Rogers ti pe donn bann sak. Tou dimoun ti ena mem kalite sak, Rogers. Alor, li pran so paspor, li met dan sak, dan so bor la. Me toulede madam pe asize, mo pa kone kouma sa inn arive, letan lot la leve, li pran sannla so sak. Lot la inn pran so sak. Parski tou Rogers, pa ena non, pa ena nanye. Finalman, sa madam la inn res san paspor. Finn gagn enn nwit blans pou kapav fer li rant Makka. Abe lot madam la, li pran so paspor, deza avek li, e enn paspor pa pou li dan so sak. Sa finn pran apre 3, 4 zour dan Makka pou resi al trouv sa paspor la dan valiz sa madam la. Alor, nou bizin pa rwinn nou sa bann zafer la. Anmemtan, malgre nou dan bann lepok kot la ena devlopman, ena teknolozi modern, problem arive sa. Alor, nou kapav dir lontan, dimoun ti pe al vwayaze par bato, pran enn mwa. Bien bon. Me difisil sa, pran bato. Moris al Mombasa, Mombasa al Jeddah, Jeddah desann, pran samo oubien mo pa kone ki bann mwayin transpor ki ti ena, hein, pou al Jeddah. Apre, sa finn ameliore, finn koumans gagn, finn ena avion, finn ena lot. Me nou panse ki avion 6 er tan, bato ti pe pran enn mwa, ki dan 6 er tan nou fini arive, alhamdulillah. Non, avion osi ena so problem. Vwayaz sa, dan tou vwayaz ena bann problem. Ou kapav prepar ou tou arive, be avion pa pe kapav pran depar, ou fer retar. Avion pa ankor vini. Oubien avion gagn problem teknik. Samem ki nou dir, ou kapav fini met ou ihram, me ou pa fer lintansion. Ou met ou ihram, petet bann frer pou dir zot, ou fini met ou ihram, me pa fer lintansion, se apre ki lintansion. Si zame ou ena pou retourn lakaz. Finn deza ariv mwa mem sa. Mwa mem sa, mwa enn de kamarad, nou fini met ihram dan lerport, avion inn fer retar, pa pou vini, vinn pli tar. Mwa, mo pa ti fer ihram, mo pa ti fer lintansion. Mo bann kamarad ti fer lintansion, zot pa'nn kapav tir zot ihram. Mwa, mo pa ti fer lintansion, mo kapav tire. Me tousala kapav arive dan enn vwayaz. Hein, savedir, avion osi ena so kote difikilte. Tou vwayaz, li ena so kote difikilte. Alor, li bon kone ki la ou'nn fini rant dan lasal. Airport andan, pou boarding, letan pou rantre. Li bon ki nou bizin et disipline. Nou bizin pa dir, pa galoup par isi, galoup par laba. Sakenn pran so responsabilite, li fer so sabar, li bizin disipline. Ou kone, ena enn bann haji ki sorti Malezi, sorti Lindonezi, si ou trouv zot dan airport Jeddah, kan zot desann dan avion, zot bien disipline. Zot gid, seki dir zot, dibout la, res la, zot pou res la mem. Zot bien disipline. Me sa enn zafer telman inportan dan sa vwayaz la, ki ou et disipline, ekout selwi ki pe koz ar ou, ekout sa gid la. Pardon, se li ki responsab, se li ki pou dir ou ki bizin fer. Pa dir, mo'nn fer kat fwa haj mwa, mo'nn fer sink fwa haj mwa, mo kone ki bizin fer. Ena bann dimoun ki dir, mo'nn fer kat, sink fwa haj, mo kone, mo'nn deza vini mwa. Les mwa mo dir ou la. Ena bann dimoun ki'nn fer dernie fwa haj la, 2019, 2018. Si li al laba la, li pou trouv tou inn sanze. Tou inn sanze. La, sistem mem inn sanze. Ou pou trouve kan ou ale la, sistem mem inn sanze la. Hein? Pasians, nou dir pasians. Ou kone dan haj, nou tou dir ou pran pasians. Nou tou dir ou fer sabar. Me ou pasians pou fini, ou sabar pou fini. Nou dir, nou pran pasians, nou pasians, me sa kalite la, sa kantite la, me li koumsa, dan sa vwayaz la, li koumsa. Samem ki tes ki Allah Taala anvoye sa, kot ou sabar ete. Ou sabar fini, ou pasians fini, ou fatige, ou lekor pe rod enn plas pou ou repoze. Kan ou ariv dan Makka, ou trouv ou apartman la, pa ou lotel oubien apartman, abe, kifer zot pa pe demann ou lasam? Be atann, tou sa valiz la bizin mont lao, ou fatige, tousala, sabar, saytan zwe kont ou. Alor, enn lespri repoze ek enn lespri bien trankil, hein, ou kone ki pe atann ou devan, ninport ki problem ki sirzi, ou dir sa, par lord Allah, nou pou fer fas. Dir nou pou fer fas. Dir nou pou fer fas, nou pou kapav fer fas. Pa fer koumadir sa zanfan ki al dan lasal lexame la, li dir li pe gagn traka, li dir li pe gagn traka, li pe gagn traka. Non, dir mo pou kapav, dir mo pou kapav, dir mo pou kapav, inshallah, fer sabar. Me inshallah, Allah Taala pou fasilit zot tas. Inshallah, Allah Taala pou fasilit zot tas. Selwi ki ena lafreyer d'Allah, touzour Allah Taala pou ouver enn laport pou li. Bon, pou zordi, nou aret par la mem. E inshallah, dan prosenn sesion, petet nou koz apre, kan nou ariv dan Larbi, inn ariv zour Hajj, Mina, Arafat, kouma nou pou ete sa, e kouma nou bizin konport nou. وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين.